Kas sina tead, millistest materjalist koosneb tulevikumaailm? Tule õppi puidu, plasti ja tekstiilitehnoloogiat ja saad küsimusele vastuse. Inimesi on maakeral juba väga palju ja kõigile neile ei jätku enam ressursse. Ja seetõttu tuleb appi teadus, mis aitab meie ressursse jätkusuutlikult väärindada. Ja ringmajanduslike põhimõtete rakendamine õpetab meid jäätmeid väärindama uutes materjalides. Kuidas aga jõuda laborist välja materjalist toote prototüübini ja toote prototüübist reaalse tooteni? Seda te meie õppekaval õpitegi. Tule õpi, kuidas palgist saab spoon ja spoonist saab toode. Tallinna Tehnikaülikooli puidutehnoloogi laboris on olemas ainulaadne spooni ja vineeri tootmise laboratoorne liim just tootearendusteks. Peale palgitreimist saab mitu meetrit õhukest kvaliteetset puidulehte ning jääkidest on võimalik toota pakkematerjali, mis asendab tulevikus näiteks mullikile. Ja nüüd on selle spoonist saanud lõpuks toode. Tule õppi puiduplasti ja tekstiilitehnoloogiat TalTechis.